Dari tadi kami mananti rombongan niniak mamak. Tinggi panji-panji. Sabalun tagak kito bakisah, sambah disusun sapuluah di tangah balai. Urang gadang pahamnyo lapang. Di siko alek kito mulai, tajunlah kito di ranah Minang, sampai kini baitu juo. Dietong kilek jo piobang, kando urang lasi baralek gadang. Ini cantik, yo. Yang dari gubernur, provinsi. Yo. Ampek tu, eh. Ampek bari, ampek bari, ampek bari. Apa pokok? Ndak barajo. Lain je tu. Urang rami di belakang. Indak tu, tu di belakang nampak. Mana ini, oh? Sampai dulu. Kita, mungkin nanti kita bersama, yang nanti kita sambut dengan Lalombang Sosok bersama isi Padang Panjang. Tunggu ya, ya, tagak sini, Gip. Jatuah, Gip. Dari tadi kami babansi, bansi talatak ateh pamatang. Dari tadi kami mananti, kini rombongan niniak mamak sudah datang. Alah tagak marawa basa, manjulang tinggi panji-panji. Sabalun tagak kito bakisa, sambah disusun sapuluah jari. Masaklah padi katitiran, dimakan anak dalam jambi. Sambah nan indak maangkek tangan, suaro sajo nan babunyi. Tagak marawa di tangah balai, urang gadang pahamnyo lapang. Di siko alek kito mulai, tajunlah kito di galanggang. Lareklah kami masuak ka ladang, lalang sahalai indak tasuo. Sareklah bana urang nan datang, cangguanglah diri handak bakato. Baitu adaik di ranah Minang, sampai kini baitu juo. Dietong kilek jo piobang, tando urang lasi baralek gadang. Oleh marajo. Lai, apo ni? Sambah tu bakeh malin. Sambah. Sungguah pun ambo bakeh malin manimbauan sambah kaduo-duo karapak talah pangulu di siko. Karapak talah. Karapak talah niniak mamak pangulu di gadang basa batuah, karapak talah ujan ampun padiah marasa ka dalam pangka. Karano sah dibilang di atuak gala malin, muliakan sarato sambah, sambah tibo bakeh malin. Alah jadi buah pasambahan bakeh malin, karano lai pasan biaso sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Di kulansiang nan lapeh, di undangan nan datang, di siriah nan lapeh, di padang nan tibo, di ujan ampun padiah marasa ka dalam pangka. Pun sakarang alah baparmuliaan di angku tuo-tuo pangulu nan sapuluah sarato niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Baa di nan kini di siriah nan bacabiak, di pinang nan bagatok, nan ka tangah, di ujan ampun padiah marasa ka dalam pangka. Sajo iyolah nan dikunyah di angku nan tuo-tuo pangulu nan sapuluah sarato niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Sakian sambah pun nan di malin. Lah sampai dia. Lah. Ambo paiyoan sapatah mananti dia. Lah ka jadi, Malin. Iyo, Datuak Pangulu Basa. Lai ambo, Malin. Sambah tibo ka bakeh nyo. Sambah manitah lalulah, Malin. Sungguah pun niniak bakeh ambo manimbauan sambah, karapak talah angku nan tuo-tuo pangulu nan sapuluah, karapak talah niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, karapak talah ujan ampun padiah marasa karajo nan bapangka. Karano sah dibilang di atuak dimuliakan gala inyiak jo sambah sarato sambah tibo bakeh inyiak. Sambah. Alah manjadi buah panitahan inyiak karano lai pasan nan biaso sapanjang adat nan bapakai sapanjang cupak nan baisi. Di kulansiang nan lapeh, di marawa gadang nan tatagak di tanah nan karajaan, di siriah nan lapeh, di padang nan tibo, adopun sakarang lah baparmuliaan di niniak mamak angku nan tuo-tuo pangulu nan gadang basa batuah. Baa di nan kini karano lai banyak bakatamuan angku nan tuo-tuo pangulu nan gadang basa batuah, karano biaso manuruik undang. Di siriah nan bacabiak, di pinang nan bagatok, nan ka tangah, di ujan ampun nan bapangka, sajo iyolah nan dikunyah di angku nan tuo-tuo pangulu nan sapuluah, dikunyah di niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Kan itu nan jadi buah panitahan inyiak. Iyolah. Jadi, tamaso itu nan jadi buah panitahan inyiak ditarimo. Buah pun ditarimo karano ambo, karano elok, karano baiyo, cukuik dipaiyoan di ambo jo niniak mamak angku nan tuo-tuo pangulu nan sapuluah dalam kato tigo parkaro, sarato niniak mamak nan gadang basa batuah, mananti inyiak jo pasambahan lai ka dalam cupak gantang, sakian sambah pun bakeh inyiak. Sampai Malin Marajo. Alah, yo. Malin Marajo. Lai. Kastapi sambah titah kapado Allah dikumbalikan, kato dahulu baistilah, kemudian kato bacapek-capek ko ka Malin Marajo. Capek, yo. Alah jadi buah panitahan Malin Marajo, karano lai pasan nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi ditarimo. Iyolah. Sungguah pun ditarimo, karano ambo duduak jo angku nan tuo-tuo, duduak jo pangulu nan sapuluah, duduak jo niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, karano elok kato jo baiyo, cukuik dipaiyoan ambo, mudah siriah nan ka tangah, nan ka dalam pangka, mananti Datuak Pangulu Basa dipasambahan di dalam cupak nan gantang, kan itu jadi buah panitahan Malin Marajo? Iyolah. Lalu kato itu jadi buah panitahan Malin Marajo dalam sakian lamo. Ambo pegang siriah nyo. Mananti. Yo, Datuak Pangulu Basa. Lai, Malin. Sambah tibo bakeh inyiak. Sambah manitah lalulah, Malin. Kastapi sambah titah kapado Allah dikumbalian, dahulu kato baistilah, kemudian kato bacapek-capek tibo inyiak. Lah ka jadi, Malin. Alah dipasambahan ka inyiak, karano lai pasan nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun tempo nan cako karano elok, kato baiyo, karano paiyoan mamparekan siriah ujan ampun padiah marasa karajo nan bapangka. Iyolah. Adopun sakarang ateh pambarian di angku nan tuo-tuo pangulu nan sapuluah sarato niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Nah, lorong siriah ka tangah alah bacabiak di niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Buah pun alah bakunyah di niniak mamak di pangulu nan gadang basa batuah. Mangko dinaikuan jo kapado ujan ampun padiah marasa karajo nan bapangka. Karano biaso manuruik undang. Ayo nan manuruik undang. Siriah ka tangah balaman, kato ka tangah bakarabahan, jadi lamai siriah ka dalam kato, sajo iyolah nan mulia, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, sakian sambah titah. Sampai Malin Marajo. Malin Marajo. Kastapi sambah titah kapado Allah dikumbalikan, kato dahulu baistilah, kemudian kato bacapek-capek. Capek. Alah jadi buah panitahan Malin, karano lai pasan nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun tempo nan cako, karano elok kato jo baiyo, talah dipaiyoan jo angku nan tuo-tuo, pangulu nan sapuluah sarato niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Siriah ka tangah, ujan ampun padiah marasa ka dalam pangka. Adopun sakarang di ateh pambarian angku tuo-tuo, pangulu nan sapuluah sarato niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Di siriah nan bacabiak, di pinang nan bagatok, ka tangah, ujan ampun padiah marasa ka dalam pangka, alah dikunyah. Sungguah pulang di dunia, di waktu itu, dunia lapun, dunia marasa, dunia pandang. Baru dari dunia undang-undang, di pusako, undang-undang, yang pun, siriah tangah malam, Ateh nan manjadi alamat siriah, di jalan pun panai marasa, di jalan pangka. Karano dari undang-undang, di pusako, undang-undang, yang pun, pusako, sato niniak mamak, nan gadang basa batuah. Karano duo dijadikan Allah, partamo siang, kaduo malam. Partamo medan biaso nan bapaneh, kaduo tampek pusako nan balituang. Iyolah nak bisa nan turun tuo-tuo, panurun 10 sato niniak mamak, panurun nan gadang basa batuah. Dari medan pusako nan bapaneh, ka tampek pusako nan balituang, dari nan lapang ka nan sampik. Itulah nan manjadi alamat siriah, karabat kato di jalan pun, panai marasa, di jalan pangka. Nan kalekuan pado angku tuo-tuo, panurun 10 sato niniak mamak, panurun nan gadang basa batuah, sakian sambah pun kami. Sampai. Ya, Datuak, pasal. Lain, boleh. Manitahlah, manitah. Tapi sambah titah kapado Allah, nan diliek jago dimuliakan, dahulu kato basinah, kudian kato capek-capek. Nak rancak boleh. Alah jadi buah panitahan niniak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang sumpah nan baisi, nan ado alamat siriah. Nan ka manjadi alamat siriah, karabat kato, di ujan nan bapun, panai marasa, karajo nan bapangka. Karano duo nan dijadian Allah, partamo siang, kaduo malam, partamo medan biaso nan bapaneh, kaduo tampek pusako nan balituang. Sajo iyolah nak pisan kami, ujan nan bapun, panai marasa, karajo nan bapangka, niniak mamak ambo nan tuo-tuo, panghulu nan gadang basa batuah. Dari medan biaso nan bapaneh, kapado tampek pusako nan balituang, kan itu alamat siriah, kan itu jadi buah panitahan. Iyolah, boleh. Nah, lain nan itu nan jadi buah panitahan niniak tu. Ilmu mangana, agama mangana, lai ilmu sajo, kabarino di ambo nan tuo-tuo, panghulu nan 10, sarato niniak mamak urang 10, niniak mamak panghulu nan gadang basa batuah, sakian sambah. Pun bagi batuah. Sampai baliak barajo. Lah. Baliak barajo. Baik. Tatapi sambah titah Allah kumbalikan kato dahulu basinah, kudian kato bacapek-capek tu dahulu. Bacapek, ya. Alah jadi buah titah malin, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang supak nan baisi. Tan kato lah sinan bana, indehnyo di ujan ampun, panai marasa, karajo nan pangka. Jokok di angku nan tuo-tuo, panghulu nan 10, sarato niniak mamak, panghulu nan gadang basa batuah. Kok ilmu mangana aka minteh, lai ilmu sajo, kabarino di angku nan tuo-tuo, panghulu nan 10, sarato niniak mamak, panghulu nan gadang basa batuah, kan itu jadi buah titah malin barajo. Bukan tu. Lah, di kato itu jadi buah titah malin barajo. Tan kato ilmu mangana aka minteh, sahinggo dibali lah rumah buliah, japuik lah rumah tabao, alah tarimo suko, ujan ampun, panai marasa, karajo nan pangka, sakian sambah, sampai pulang kami. Sampai ni. Alah, baliak barajo. Tapi sambah titah nan diliek jago dimuliakan, dahulu kato basinah, kudian kato capek-capek. Karajaan. Alah manjadi buah panitahan niniak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang supak nan baisi. Kato lah sinan bana pamarian di angku nan tuo-tuo, panghulu nan gadang basa batuah. Jikok di kami di ujan nan bapun, panai marasa, karajo nan pangka, sahinggo dijapuik lah namo buliah di. Sahinggo dijapuik lah namo buliah, lah namo suko di ujan nan bapun, panai marasa, karajo nan pangka, kan itu jadi buah panitahan niniak. Kato lah tarimo suko di ujan nan bapun, panai marasa, karajo nan pangka, bawa kato bamulo, baakhia kato sudah, lah elok kito sudahi, ya. Tan kato kito ka manyudahi lah, elok kito samo badiri naiak, malin barajo. Ah, samo badiri naiak, kito liek. Bapak Ibu hadirin, prosesi baradat pangulu manawakan galang akan dilakukan oleh Bupati Kabupaten Agam. Pemukulan gong akan dilakukan, pemukulan aguan kebesaran akan dilakukan oleh Bupati Kabupaten Agam, Insinyur Haji Benny Warlis, MM, Datuak Tambatuah. Didampingi oleh Kepala Dinas DLH Provinsi Sumatera Barat dan Ketua LKA Kabupaten Agam, Haji Edi Junaidi Datuak Gampo Alam Nan Hitam. Kepada para tamu undangan kami, kami persilakan menaiki dipandu oleh daripada Nagari. Saudara, mantap. Mundur lai, sangok lai. Sangok lai. Sangok lai, mundur lakang saketek lai. Mundur lakang saketek lai. Mundur lakang saketek lai. Itu ke belakang sikit, jadi.